Né karyané sing gagah ini. Buka nak geser. Ush, keléng mantap nu. Ush, mulai nu. Ush, mantap nu. Adi kéto di. Wih, gagah ini. Adi kéto di. Keren ya, apa di kéto, di kéto ini mah keren. Sandi ja. Sandi ja. Ah, ya. Hah? Ah. Kamu tato lu. Tato lu, tato. Ayo gas kah. Adi, halo. Adi, adi. Adi. Oi, ini Yuro. Halo. Tato lu, tato. Ini males sih, enak. Nah, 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 sini. Terus. Adi plus. Ini buka, uli dini buka ya, Cei. Terus, terus, ada ngatur ini. Oh. Lu semengan udah kelus nih. Ada ngatur nih. Terus, terus. Wih, bagus. Tato nih. Ini kan matato ya, kan matato tuh. Nah, gini deh. 2 juta, 2 juta. 2 juta? Ah. Wih, cenik gaéné. Lu nggak mau tambahin? Oh, lu kan tambahin ini. Beda, beda luther, beda, kan? Ajan, lén plastik. Ngegas, Bu. Seken. Aku sing demen kumpul ini nih. Ini angkat lo. Wih, bedidian nih. Yuk. Seken nih. Seken. Woi, ini hati dong, deh. Aja. Bayar nih, bayar nih, bayar. Semangat nih. Ayo. Yuk, gas. Pokoknya, ini kayaknya nah, gambarnya ini paling dulu, Bu. Seken. Seken. DJ dini. Dini dong. Oke lah. Gas, gas. Iyo, semangat. Semangat ya, Cai. Nih. Harus gajian. Nih, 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 nih. Wah, ini cocok nih. Wih, mantap. 2 juta. Sing nawang, Cai. Nah, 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 nah. Enggak, nah. Nah, kalau bayar, ini lu kok sepatu. Amun luung lebihin, Bin. Ih, gampang kayak ada di depan tuh, Bang, pipis ya, nah. Aja. Gila, gas. Gas, nah. Oke. Tuh, tuh, baru jam mana? Oke lah, jam baru ya. Oh, ini celak berperawan di sini, oh. Woi. Tut. Hah? Mula harus kéné, kéné nih, skét nih. Ini madan kapar tidu tornado. Nah, itulah. Ah, itu. Ayo, Deo, ngomong bahasa ini. Tapi mula kéné tato nih, oh, kau. Sing kenal gitu soalnya Bang Den sebenarnya tukang tato dua. Nah, oke lah. Oke, gas. Oke. Kah. Sakit kah? Sakit tapi lu. Hah? Sakit deh. Betelah ya matanya bisu. Wih, mantap, mantap. Oke, kita tunggu hasilnya ya. Ya, ya, ya. Wih, menjadi bener keling. Mantap. Noh. Tadi pules sedih. Iya, kalau mau nyeri apa sana? Nih karyané sing gagah ini. Kok nak geser. Ush, keling mantap nu. Nuh. Ya lu, harus dicermin baru kena nih. Ah, jangan dicermin coba. Ah, keren tuh. Seken. Mantap di, ini 2 juta, Om. Oh, ada filosofinya nih. Wih, bani urat, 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 ada senyumnya. Terus tuh dia pengen terbang gitu loh. Wih, berarti terbang tuh filosofinya tinggi tuh. Tinggi ya. Wih, mantap, nah. Nah, coba pesulo lu, pesulo lu. Nah, dulu, dulu, Kak. Lalu. Wih, mana lo? Wih, mantap no. Adi kéto di. Wih, gagah ini. Adi kéto di. Keren ya, apa di kéto, di kéto ini mah keren. Nih, bayar 5 juta bani bayar nih. Sing adi seken bani mayah 5 juta tuh. Mungkin ini hasilnya. Oh. Saja no. Keren-keren. Nah, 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 bayah ké, Bu. Puas kah? Mantap, puas. Wih, bayah, hasilnya. Bayah, nah, gitu, jadi, ban, ban tiang ngecero, ban tiang. Iya, gitu. Yang lain enggak tipis loh. Asal kudu ini 2 juta. Oh, bisa 2 juta. 2 juta. Sekenang ké, Kak, tege calon itu tiga. Berarti ajak timpal sih gitu. Nah. Timpal tuh selalu support. Wih, wih, wih. Tadi medempel gitu. Oh, ini. Satu 2 juta. Oh. 5 juta aja boleh banget. Nah, inget nah. Ani aja lima anak aja. Nanti ke belakang. Inget nih. Tato 2 juta. Oh. 1 juta tinta. 1 juta jaum. 1 juta bang asistennya nah dalam nih mesti cacak cicik beli nasi. Woi. Ih, mantap. Yang gini, Kak. Hah? Asal nge Ih, aku dok terbaik ci, Bang. Coba tut, Bang. Tut, tu munyi-munyi dén 5 juta tu peték naké, seken sing 5 juta tu. Iya, 4, 6, terus 2, 2, 4, 6, terus 3, 2, 4. Wih, kelemahan ini nengok. Eh, aki paling di, Cei. Jalan. Aku balik mana? Kija dah. Eh, Kak, makasih banyak. Makasih banyak. Eh, pipis bin 1 juta hilang ya. Man, pipis itu pakai ini, Cei. Lén, cuma mana balik lah. Oh, angkat kedi, pada mau kedi. Luter lu. Ci mulai, Ci, Kak. Saya mau mulai malu kan. Eh, aki mencium bau-bau. Eh, cicing. Wéh. Ini nih ngoyong, aki ada orang. Ketuk-ketuk ya, ih. Balikin lah ini. Sing. Wih, lihat eh, menang gaji ya. Oh, malu natu ya kau. Tut, aki mai be, karena gini, Tut. Karena ngomong terus terang aja cewek. Tatuané kaséné kari di aki, Tut. Woi. Adi alu-aluan. Kéngkén maksud céné adi alu-aluan? Adi céné protés sing ini. Kaméra-kamérané kisah ya. Sing kéto men aki nak timpala masih jatuh. Nah. Eh, kéné maksud aki, Tut. Yén aki jani ngelah pipis, baang 1 juta ketut, asanang pimaning ngesap beraga. Oh. Oh, istilah menyaman itu lepas, hilang. Tidak terkendali gitu, Tut. Gitu. Oh. Iya, aki kan nah. Rong si bijak. Oh, berarti artinya tatuan céné itu amun mayah lega dadiné. Oh, akar bekelang seumur hidup aki nih. Sajan. Oh. Legané ketut kar tetep ada di dada aki nih gitu. Iya. Eh, terharu aku, Ci. Terharu. Ya begitu ngencah lagi nih. Paling dia aja ngencah. Nah, nah, nah. Si seken serius tuh, si kedék-kedék tuh. Sing serius. Asli. Tapi aki laporan polisi ben sekejap aja. Kecabut, cabut, cabut. Aman. Seken udah. Aman, aman dia. Itu cabut tuh laporannya. Aduh, aki kalau mang pis kurang aki nomor nih. Hah? Eh, kamu. Oh, iya, cicing gendeng, Win. Aduh, aduh, jantung aku nih jebol, cicing. Mau tawang, cicing, aku lalan, cicing, Win. Eh, aki kosakan semalam. Dua kali. Eh, not, not. Si kore maya kos ya itu. Kondén. Kéné no, aki makanya kemarin teken ya, aki orang paling di, weh. Ini aku nih silih pipis aki, sing ada. Ketut aki bilang nyaman di besok bakat mai, weh. Wajar. Karena anggap menyama lah, ini dah yang di belum gitu. Bang gitu. Kuda kore maya kos ya. 1 juta, saya ping dua, 500. Oh, iya. Nanti uliangan aki. Yang penting uliangan nanti, Ra. Aki jujur, amun nak yang mana kewajiban, yang mana ndak kewajiban, gitu. Berarti cing lah kewajiban, maya kos, gitu. Aki, nah, ceken ikhlas nulungin ci. 1 juta. 1 juta. Sing ada lebih. Sing lebih. Kita uliang itu nak cai. Ah, jangan. Campuran dulu. Pidan rencana ini, sing aki masalah lakar eh, ini 1 bulan kos 500. Ci kuda nganggo kosan orang? 1 juta tuh. Cing. Eh, aki kéné tuh. Nih, 1 juta, ba inget tuh lah. Bawa. Kén, nah, lu aku udah ngomong nih. Oh, terus kita. Eh, aki sing, apa yang polisi aki? Jadi masalahnya pang mangkurnan aki nih. Sing, aki maksudnya nih, sing ben mani karo uliang, Dut. Ben pidan aki ngelah. Ben muntu karo uliang, Dut. Ben mani aki ngelah, ben mani uliang, ben puan langsung ngelah. Langsung uliang gitu, Dut. Nah, nah, kan ci legan ci ini. Yang penting dengan ben bersaudara, bersaudara gitu, tipu-tipu deh, ci. Karena aki ini martunya gandeng, Bu, Pak. Oh, sudah tuh bahasanya, Pak, pingin maam, Pak. Bedak pun nih, pagi Indomaret belanja. Sudah 200. Aduh, nah, tapi ya, nah, jaka panak kan akhirnya. Ngelah si panak. Oh, dalem. Eh, nih, nih, dia 200. Masih ponakan cai ini dulu. Nah, dia 200, 500 ya. Oh, wih, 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 500 mana? Eh, ini ci mau beli koto. Wih, oh, koto. Ini beli yang es toke. Wih, toke. Oh, ini 300 bekelang. Nah, tadi aku ngeliat. Betenang di otak, tuh sakit badan. Kenyal, kenyal dia. Yang lagi pijit sanjana nah. Ah, jangan, Ci. Nah. Oh, eh, aki mijetang ipa arta piut, Cai. Oh. 500 gitu, Bang, pipis aki, Cai, sanjana itu. Wih, Cici, akhirnya kunane nama jika, Ci, 500. Aduh. Eh, kunan sini kan sibuk megawe nih, aki udah mijetang udah. Nah, eh, sing ada ganti aki. Wis malah tuh, Cicing.